Jog-jog kita marsaya do ado ison nomor lula buru. Mulai tema na pada juru tapasahat tua mata di bata atau tong diliut tuhita sadini ruha do disini ruha. Alani i asa sikop las nirhata kamang kainang. Dihamuna amang permusik nami. Gabe mang. Na malu ala marmula do nadiggan marmula do nauli di topa amat tadi bata. Ala ni nunga jongjo kami son na marhula-hula buru martulang bere do ibebere. Ala ni bek kamu maju amang. Godang mula-mulai. Gabe mang gabe. Tema dia muna permusik nami Gabe mang. asabui tayide sudi akan nauli nadinggan diakka natinopan di bata alani i ang permusik nami asa mangaliat tami Gabe mang. marlas nirua hami mangaliat di ingananom bayanamang ma godang lihat-lihat Gabe mang gabe.
Jadi mulai tema dituata ala nungabui hita marlas ni roha ala ni ang permusik nami Gabi bang gabi. baik kamu musik gudang ni hasatan ni. Gabi bang gabi. Maranggi. Ate. Jadi dia muna ang permusik nami. Gabi bang gabi. Asay batuduk kami holong nami akan berdoan tubuh son. Gabi bang gabi. Songon nasomal bain majo gudang mulai-mulai. Gabi bang gabi. Ya, mulai tema di permusik nami. Gabi bang. Ala nunga dinggan di topa di bata mulai jadi nabulun. Ala ni asa lam dinggan ni bui hami marsya holongan neng mangaliak mahami ama permusik nami. Ala ni baik kamu ma gudang lihat di asa mangalia tami sudi. Gabi bang. Natabunay ba na bang? Natabunay. Baik kamu mak kasihnya seperti sungai. Gabi bang gabi.
kamu penggol perkursi nami. Gabi mang gabi. Ala nalau marsi siu kam mahami. Jadi kamu majolo amang godang parnai. Jadi Om Mamang pita-pitana Gabi mang gabi. Boru bere dohot di bebere Roma hita tuson sude nang adong tinggal boru bere i bebere atong bolo songoni amang parmusik nami Gabi mang gabi. asalas rohanam bayi majo amang godang siuk-siuki do godok Gabi sobai mang gabi gabi. asai siuk kami ulo-ulo nami odo iso bahami bajo mang natawune
asa sikko nian pasu-pasui di Bataru memang na masuk-masuk pulang parhitian don ate ani asa rohami aka hula-hula muna law mangolosok kamu mangaling ka pasu-pasui radai mahamu bisi ate lo mangon. jadi dia muna ampar musik nami Gabe mak gabe. asa rohami aka hula-hula law mangoloson tuaka berunami baik kamu ma musik na hubar tusi Gabe mak gabe.
Kami so kodang mulai-mulai las padamu tu kodang sopa. Gabi mang gabi. Atong walsongan yang parmusik nami. Asa lihat gabi, lihat horas. Atong asa mga lihat tami. Asa dapat naniluluan nami. Jupang na jinalahan nami. Wain kodang lihat iyo. Gabi mang gabi. Jadi ATP gawe mangulahi mangulahi tingkam masudi. Ate. Jadi ala nungaro pamuran nami ampar musik nami. Marsobbo musik tuhami nak kining jara tamadu hami. Udah hulana lamangolusi nasida. Ala ni ampar musik nami nama lo bekamu maju. Gabi mang. Gudang nahubar tu sih. Gabi mang gabi.
Melihat tema dia umpar musik nami atau ngomong par musik nami. Saya kasih puluhan Gabe manggabe. baik majo hata si tiu. Ora. Melihat tema di tas halu.